Хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Пелиты Сабина абон нӕ программӕйы. Сывӕллӕтты ӕдасдзинад сӕйрагдӕр паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ та радон хатт сарӕзтой рейд. Бӕрӕг кӕнынц сывӕллӕтты машинӕты ласгӕйӕ фӕндаггонд фӕтк чи халы, уыдоны. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт цӕттӕ кӕны экологон инспекторты. Уыдон фидӕны хъуамӕ республикӕйы сыгъдӕгдзинадмӕ сӕ цӕст дарой. Куыд, уый радзурдзысты. Республикон аивадон хӕдахуыр къордты конкурс Иры фарн йӕ тӕмӕны бацыд. Сӕ курдиат ӕвдисынц кафынӕй ӕмӕ зарынӕй. Кӕй ӕрбангом кодта, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Террористон организацитимӕ кӕй хиуӕттӕ баст сты, ахӕм бинонтӕ Дзӕуджыхъӕуы рабӕрӕг кодтой дыууын. Уый тыххӕй терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмбырды фехъусын кодта Ӕлбегаты Барис. Барадхъахъхъӕнӕн органтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ уыцы бинонтимӕ аразынц профилактикон куыст, загъта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фӕнысан кодта, ацы фарста ахсджиаг кӕй у, фӕлӕ йыл куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕ цӕуы. Уымӕй уӕлдай ма ӕрныхас кодтой ахуырадон объектты ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ бафиппайдта, ахуырады кусӕндӕтты архайд бӕрӕг кӕныны хӕс кӕронмӕ кӕй фӕхӕццӕ кӕны. Сарӕзтой сын ӕдасдзинады ӕвдисӕндартӕ ӕмӕ сӕ ныффидар кодтой. Ахуыргӕнӕндӕтты 75% ахастой тӕссагдзинады фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм къӕпхӕнтӕм. Уыдон хъуамӕ ифтонг уой видеоцӕстдарды системӕйӕ ӕмӕ сигнализацитӕй. Ӕппӕт организациты ахӕм кусӕнгӕрзты нӕй. Ӕмбырды ма ныхас цыд экстремистон ӕрмӕджытӕ парахат кӕнын ма бауадзыныл. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Уӕрӕсейы ӕфсӕнфӕндӕгты генералон директоры хӕдивӕг Андрей Старковимӕ. Ӕмбырды сӕйраг фарста уыд Дзӕуджыхъӕуы вагӕтты цалцӕггӕнӕн заводмӕ ног ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Куыстуат ныртӕккӕ пъланмӕ гӕсгӕ 2008 азы куыстытӕ кӕронмӕ ӕххӕст кӕны. Азы кӕронмӕ сцалцӕг кӕндзысты 44 вагоны. Битарты Вячеслав куыд зӕгъы, афтӕмӕй завод 400 адӕймагӕн дӕтты кусыны фадат. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ куса. Уымӕй уӕлдай ма бафиппайдтой, куыстуатӕн социалон ахастдзинад кӕй ис ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ компанийы дӕр фӕнды, цӕмӕй дарддӕр йӕ куыст ӕххӕст кӕна. Ӕмбырды рахастой завод сног кӕнынӕн инвестициты бӕрц сбӕрӕг кӕныны уынаффӕ. Республикӕйы физикон-математикон лицейы раздӕры директор Франкель Магомедов абон фембӕлд йӕ сӕрыл чи хӕцы, уыцы ахуырдзауты ныййарджытимӕ. Загъта сын, цӕмӕй дарддӕр архайой ӕрмӕстдӕр закъонмӕ гӕсгӕ. Йӕхӕдӕг дӕр дарддӕр йӕ бартӕ бахъахъхъӕныныл кусдзӕн, фӕлӕ барадон ӕгъдауӕй. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды ныхас кодтой сӕрмагонд къамисы куысты тыххӕй. Йӕ саразыны хъуыды фӕзынд хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбегмӕ. Йӕ уӕнгтӕй чи уыдзысты, уый нырма бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ адӕм ныфс дарынц, къамис бӕстонӕй кӕй ӕркӕсдзӕн фарстамӕ ӕмӕ раст уынаффӕ кӕй рахӕсдзӕн, уый. Уымӕй уӕлдай ма ныййарджытӕ фӕллойы инспекцимӕ арвыстой хъаст. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Франкель Магомедовӕй йӕ бынатӕй сисыны уынаффӕ рахаста Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр дыууын фӕндзӕм октябры. Я же вам хочу сказать, чтобы мы действовали с вами вместе в правовом поле. Мы все интеллигентные люди. Здесь не та категория людей, которая там пришла случайно. Здесь родители, которые заинтересованы в образовании своих детей. Вот основная цель всех. Не потерять эту школу, не потерять то образование, которое мы имеем. Фӕндаггон фыдбылызтӕ фылдӕр кӕнынц. Уый парламенты цы сӕрмагонд ӕмбырд сарӕзтой, уым фехъусын кодта республикӕйы паддзахадон автоинспекцийы сӕргълӕууӕг Хуадонты Айвар. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз Цӕгат Ирыстоны ӕрцыд 500 фӕндаггон фыдбылызӕй фылдӕр. Фӕмард дзы 65 адӕймаджы. Ахӕм ӕвирхъау фыдбылызтӕ арӕхдӕр ӕрцӕуынц шофырты аххосӕй. Сӕ хъус фӕндаггон домӕнтӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕ дарынц, уый тыххӕй. Хуадонты Айвар ма загъта, ацы аз Дзӕуджыхъӕуы фондз видеоцӕстдарды системӕйы ӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕн. Ныридӕгӕн ӕнӕхъӕн республикӕйы сты 44. Фӕндаггон ӕдасдзинады домӕнтӕ зын не сты, фӕлӕ сӕ бирӕтӕ халынц. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕтты ласгӕйӕ дӕр. Хъыгагӕн, ацы аз сывӕллӕтты архайдимӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц 10% фӕфылдӕр. Автоинспекцийы кусджытӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй фыдбылызы фӕстиуджытӕ афтӕ уӕззау нӕ уаиккой, сывӕллӕттӕ-иу сӕрмагонд бадӕн бынӕтты куы бадиккой, уӕд. Шофыртӕн ацы хъуыддаджы фӕдыл арӕзт цӕуынц профилактикон куыстытӕ ӕмӕ рейдтӕ. Куыд цӕуы, уый абон федта не сфӕлдыстадон къорды, дӕттӕм сын ныхасы бар. Сӕумӕрайсом. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сгарынц хӕдтулгӕтӕ. Шофырты бафхӕрын сӕ сӕйраг нысан нӕу. Ӕмбарын сын кӕнынц, сывӕллоны цардӕй ахсджиагдӕр зӕххыл кӕй ницы ис, ӕмӕ сӕ машинӕтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ласын кӕй хъӕуы, уый. Деток у нас трое, всех-всех. Ӕртӕ сывӕллоны мын ис. Сӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ сӕ сӕрмагонд бадӕн бынӕтты ласын. Мӕ бинойнаг тынг тыхсы сывӕллӕтты ӕдасдзинадыл. Йӕ ныхасмӕ гӕсгӕ сӕ балхӕдтам. Инспектортӕ 100 машинӕйӕ фылдӕр басгӕрстой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ фылдӕр фӕндаггон фӕтк нӕ халынц. 7 азы цы сывӕллӕттыл цӕуы, уыдон машинӕты бадтысты сӕрмагонд уромӕн бынӕтты. Хистӕр кары сывӕллӕттӕ та баст ӕдасдзинады ронӕй. Фӕлӕ ӕдасдзинады домӕнтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, ахӕмтӕ дӕр разынд. Как-то вот не знаю. Афтӕ рауад, стыр сывӕллӕттӕ мын сты. 5 ӕмӕ сыл 6 азы цӕуы. Сывӕллӕтты ласын ӕнӕсӕрмагонд уромӕн бынӕттӕй, уымӕн ӕмӕ мӕхи хорз шофырыл нымайын. Инспектортӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй сӕрмагонд бадӕн бынат сывӕллонӕн йӕ цард бахъахъхъӕны. Ӕнӕ ахӕм бынӕттӕй фӕндаггон фыдбылызтӕ ӕвзӕрдӕр фӕстиуджытӕм расайынц. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ статистикӕмӕ гӕсгӕ, хъыгагӕн, сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад хъыгдард кӕм баййафы, ахӕм фӕндаггон фыдбылызтӕ ацы аз 10% фӕфылдӕр сты. За такой небольшой короткий срок нахождения... Ацы рейды рӕстӕджы шофыртӕ сывӕллӕтты ӕдасӕй кӕй нӕ ласынц, уымӕ гӕсгӕ сыл 10 административон акты ныффыстам. 100-йӕ фылдӕримӕ та профилактикон ныхас кодтам. Разыйӕ сӕ баззадыстӕм. Иннӕ шофыртӕ сӕ ныфс цӕуыл дарынц, уый не мбарын. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдон фӕндаггон фыдбылызы нӕ бахаудзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раст не сты. Фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ халын нӕ хъӕуы. Фӕндаггон ӕдасдзинады управленийы инспектортӕ хъусын кӕнынц, сывӕллӕтты хӕдтулгӕйыл цӕугӕйӕ хъӕбысы чи дары, уыдонмӕ дзӕгъӕлы афтӕ кӕсы ӕмӕ сын сӕ ӕдасдзинадыл батыхстысты. Цыфӕнды хъӕддых куы хӕцай сывӕллоныл, уӕддӕр ӕй бахъуаджы рӕстӕг зынтӕй ис бауромӕн. Фӕндаггон фӕтк чи халы, уыцы шофырты ивар кӕндзысты 3000 сомӕй. Уыцы ивар фидыны бӕсты ӕнцондӕр у сывӕллӕттӕн сӕрмагонд бадӕн бынӕттӕ балхӕнӕн. Уазиты Залина, Пхалӕгаты Светлана, Галина Григорян, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны спорты райрӕзтыл хъӕуы бӕстонӕй бакусын, цӕмӕй ӕрмӕст футбол ӕмӕ хъӕбысхӕстыты спортӕй уӕлдай ма иннӕ хуызтӕ дӕр парахат кӕной. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бӕройты Хасан журналисттимӕ фембӕлды. Ныфс бавӕрдта, сӕрмагонд цӕстдард кӕй цӕудзӕн хоккей, гимнастикӕ, ленк кӕнынмӕ, гольфмӕ ӕмӕ ӕндӕр спорты хуызтӕм. Ныртӕккӕ уымӕн фаг нӕ кӕнынц спортивон бӕстыхӕйттӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ дӕр ифтонг не сты. Фарстайыл бӕрнон кусджытӕ архайынц. Афӕдзы райдиан Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав йӕ ӕрвылазон ныстуаны расидт Бӕройты Хасанмӕ, цӕмӕй алы районы дӕр саразой нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм спортивон фӕзтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы азы кӕронмӕ Дыгуры, Алагиры ӕмӕ Рахизфарсы районты хъуамӕ байгом уой ног спортивон комплекстӕ. Стараемся по массовому спорту. Нӕ бон куыд у, афтӕ архайӕм. Иннӕ аз ма фӕнд кӕнӕм 4 стыр спортивон галуаны саразын. Дзӕуджыхъӕуы доны былгӕрӕтты сараздзысты фӕзтӕ волейболӕй ӕмӕ футболӕй хъазынӕн. Уыимӕ ма дзы уыдзӕн згъорынӕн хицӕн бынат дӕр. Ахӕм сӕрмагонд фӕзтӕ сараздзысты Мӕздӕджы, Дыгургомы, Беслӕны ӕмӕ Горӕтгӕрон районы. Дзӕуджыхъӕуы Хъесаты Астаны номыл уынджы физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплексы дӕр куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ма хъӕуы залтӕ тренажертӕй сифтонг кӕнын, волейболӕй хъазыны сеткӕ сӕвӕрын. Объект хъуамӕ срӕвдз уа 2 къуыримӕ. Ацы стадионмӕ цӕуын йӕ бон уыдзӕн алкӕмӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй Ирыстоны цӕрджытӕ уой ӕнӕниз, уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъуамӕ спортӕй фылдӕр архайой. Социалон объекттӕм уӕлдай цӕстдард. Ӕлбегаты Барис бабӕрӕг кодта, Дзӕуджыхъӕуы цы рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ арӕзт цӕуынц, уыдон. Лӕмбынӕг ӕркаст куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг йӕ фӕндаг акодта Весеннийы уынгыл. Ам аразынц ног скъола 1100 ахуырдзауӕн. Куыстытӕ райдыдтой ӕрӕджы. Горӕты администраци арӕзтадон организацийы размӕ ӕвӕры бӕлвырд домӕнтӕ. Ӕмӕ сӕ уыдон ӕххӕст кӕнынц. Йӕ кусӕг балцы рӕстӕг ма Ӕлбегаты Барис бабӕрӕг кодта 12-ӕм ӕмӕ 19-ӕм микрорайонтӕ дӕр. Ам дӕр арӕзт цӕуынц социалон объекттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт цӕттӕ кӕны экологон инспекторты. Фӕсивӕдӕн аразынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Афтӕмӕй фронты уӕнгтӕ парахат кӕнынц проект Ӕхсӕнадон экологон фарстаты инспекторты скъола. Программӕйы фӕлгӕты ӕрыгон специалисттӕн бакастысты лекцитӕ. Ныртӕккӕ та сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисынц практикӕйы хуызы. Инспектортӕ бабӕрӕг кодтой Майрӕмададжы доны былгӕрӕттӕ. Уым йӕ фӕллад уадзынмӕ чи рцӕуы, уыдон дзы брондон сарӕзтой. Фидӕны инспектортӕ навигатормӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтой хауӕццӕгты хуызтӕ. Хъӕугӕ документтӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ сӕ арвыстой районы администрацимӕ. Ахуыртӕ куы ахицӕн уой, уӕд Уӕрӕсейы ӕрдз хъахъхъӕныны управленийы фӕлварӕн ратдзысты. Йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ райсдзысты сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ. Ныртӕккӕ фӕлварӕнмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц 7 адӕймаджы. Инспектортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй инспекторты куыст уыдзӕн хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ. Нӕ республикӕйы экологон уавӕртӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр уой. Куы нӕ был, афтӕ цӕмӕй ныффыссой, кӕм и уыцы свалкӕ, значит, кӕцы ран, чи дзы калы, уыцы брӕттӕ. Уый цӕмӕ хъӕуы, уый тыххӕй нӕ бон куыд уа фӕстӕдӕр кӕнӕ прокуратурӕмӕ ныффыссын, кӕнӕ хъӕуы хицаумӕ кӕд хъӕуы разы, кӕнӕ та кӕд исты предприятие разы, уӕд руководителю предприятия, мӕнӕ предприятие хицауӕн ныффыссын дӕр. Ӕнӕмӕнг иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн. Ахуырады министр Ольга Васильева куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ма сыл бафтдзӕн истори дӕр. Фӕлӕ кӕд уый бӕрӕг нӕма у. 2022 азмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзаг суыдзӕн ӕнӕмӕнг, уый фӕстӕ та истори. Кӕронбӕттӕн уынаффӕ уыцы фарстамӕ гӕсгӕ нӕма рахастой. Ахуырдзауты 33% дӕттынц истори хибарӕй. Зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕнӕмӕнг фӕлварӕнтӕ ныридӕгӕн сты 2 – уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕ. Поэт, прозаик, публицист ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Хуыгаты Сергейыл сӕххӕст 85 азы. Адӕмон фыссӕджы сфӕлдыстадон изӕр сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы Гӕздӕнты Гайтойы номыл чиныгдоны. Аивадон изӕрмӕ ӕрбацыдысты фысджытӕ, поэттӕ, ахуырад ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Кадджын хистӕрӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыдысты ирон филологийы студенттӕ дӕр. Хуыгаты Сергейы сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта 50-ӕм азты ивгъуыд ӕнусы. Ӕмдзӕвгӕты фыццаг ӕмбырдгонд гимн «Соседям» рухс федта 1968 азы. Ӕвдыст дзы цӕуы ирон хъӕуты нывтӕ, адӕмы цард, сӕ цинтӕ ӕмӕ сагъӕстӕ. Хуыгаты Сергейы сфӕлдыстадон ӕгӕрон у, йӕ уацмыстӕ адӕммӕ хӕстӕг. Сергей ныффыста бирӕ чингуытӕ, стӕй хорз чингуытӕ, прозӕйы дӕр, поэзийы дӕр. Ныффыста канд ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ фыссы, фӕлӕ фыссы радзырдтӕ, повесттӕ, романтӕ. Ӕмӕ се ппӕт дӕр ӕрцахстой тынг хорз бынат ирон литературӕйы. Тӕккӕ зӕрдиагдӕрӕй чи архайы нӕ литературӕйы, уыдонӕй иу у Хуыгаты Сергей. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарадмӕ уӕлдай цӕстдард кӕй ис, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ацы къабазы ӕнтыстджынӕй чи архайы, уыдоны тыххӕй 1 ӕмӕ 2 хатты нӕ дзырдтам. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фарон аз хъӕууон хӕдзарады архайджытӕ бакуыстой 600 милуан соммӕ ӕввахс. Цы продукци уадзынц, уыдон канд нӕ республикӕйы парахат нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма ӕгас Уӕрӕсейыл дӕр. Дыгуры районы фермертӕ Зуймонты ӕфсымӕртӕ нырма уал сӕ продукци уӕй кӕнынц нӕхимӕ. Фӕлӕ фидӕны пълӕнттӕ стыр сты. Цы ис сӕ зӕрды, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Зуймонты ӕфсымӕртӕ джитърийы куыст кӕнынц 7 азӕй фылдӕр. Раздӕр тыллӕг ӕмбырд кодтой аз иу хатт, халсарафон куы уыд, уӕд. Уый фӕстӕ сфӕнд кодтой хоры куыст кӕнын ӕнӕхъӕн аз. Сарӕзтой хъӕрмуӕттӕ. Уый тыххӕй бахъуыд куысты сусӕгдзинӕдтӕ ногӕй базонын. Фыццаджыдӕр джитъритӕ раст куыд тауын хъӕуы ӕмӕ сӕм куыд зилын хъӕуы, уый. Нӕ теплицӕйы у 24 градусы хъарм, ӕхсӕвӕй та 17 градусы. Уый хорз температурӕ у. Алы къалиумӕ дӕр бакодтам хӕтӕлтӕ, афтӕмӕй сӕ зӕхх фылдӕр ӕфсады. Иу 25 000 квадратон метрыл хъӕрмуат саразынӕн бахъуыд ӕртӕ мӕйӕ фылдӕр. Ӕмӕ кӕд ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр сӕ къухы бафтыд. Уымӕй уӕлдай ма сӕ зӕрдӕ дардтой грант райсыныл дӕр, фӕлӕ нӕ рауад. Государстви бон нӕмӕ нецӕмӕй фӕцӕй фӕккӕсун. Ма мӕнӕ ниййаразтан хуӕргӕнасӕ. Хуӕргӕнаси хӕццӕ косӕн. Уойӕй кӕнӕн Дигарӕй, фал нӕ зӕрди ес ӕй фӕтӕндӕр кӕун, фӕуустурдӕр кӕун, цӕмӕй адӕмӕн дӕр косӕн бунӕттӕ уа. Ма удта цӕмӕй нӕ бон ӕй Осетий дӕр уа уӕй кӕнун. Ныртӕккӕ хъӕрмуаты ныссагътой 3000 бынӕй фылдӕр. Хъуамӕ дзы ӕрзайа 300 килойы джитъритӕ. Фыццаг тыллӕг ӕмбырд кӕнын райдайдзысты иннӕ къуыри. Равӕрдзысты йӕ Дыгуры районы базарты. Фидӕнмӕ дӕр пълӕнттӕ ис, тыллӕг фӕфылдӕр кӕнын, ӕмӕ уӕд гӕнӕнтӕ дӕр уӕрӕх уыдзысты. Гогаты Марат, Галина Григорян, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алыхуызон аивадон къордтӕ ӕрбамбырд сты Дигорайы культурӕйы хӕдзары. Уым уыд республикон аивадон хӕдахуыр къордты конкурс «Иры фарн». Арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. 150 адӕймагӕй фылдӕр равдыстой сӕ курдиат. Уыдоны хсӕн та хуыздӕрты рабӕрӕг кӕндзысты жюрийы уӕнгтӕ. Гала-концерт арӕзт ӕрцӕудзӕн декабры райдиан. Йӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдиса, уыдон схорзӕхджын кӕндзысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы ӕрхъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ рауади, ацы фестивалӕн ма ис ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Уый у приз хуыздӕр йӕхи чи равдиса, уымӕ. Радих кодта йӕхи фӕрӕзтӕ 3 милуаны, ӕмӕ уыдон мах жюрийы уӕнгтӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй хуыздӕр коллективтӕ чи сты, йӕхи хуыздӕр чи равдиса, уыдонӕн дзы нӕ бон уыдзӕнис бахай кӕнын, цӕмӕй сӕхицӕн балхӕной уӕлӕдарӕс, сценикон уӕлӕдарӕс, музыкалон инструменттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ ма иу хъусынгӕнинаг. 4 ноябры адӕмы иудзинады бон Беслӕны ипподромы сараздзысты дугъ. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады пресс-службӕ. Ерысты архайдзӕн зындгонд Фердинанд Кибизов. Хуыздӕр барджытӕ сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты 4 кубок рамбулыныл. Уымӕй уӕлдай ма дзы фӕнд кӕнынц саразын концерт дӕр. Ахӕм бӕрӕгбон саразыны хъӕппӕрис бахаста Битарты Вячеслав. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Ирыстон Штелф ТВ-йы. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.